Keren teilen. Keren teilen, ke info si ma te penav. Keren teilen, mangav tumen. Keren teilen. Chi lunjarav, panj-shov vorbi si ma te penav, mai but na. Keren teilen, ke si ma info te penav le bonkushoske, le bebekoske, le lolaske, le latseske. Keren teilen, mangav tumen, keren la einladen. Keren teilen. Chi lunjarav. Phari panj-shov vorbi si ma te penav le bonkushoske, le bebekoske, hai lenge pralenge. Von le pral te ashunen kado info. Ke kaja chi jal mai angle. Keren teilen, mangav tumen. Keren teilen. Te kerena teilen, mai sigo penav muro info. Bitte keren lenge jenen einladen, markieren, te ashunen kado info. Keren teilen, mangav tumen. Keren teilen, ai keren kodole bibahtale manushen einladen, maken te ashunel vi o bebeko psihopat. Ai lesko shefo o bonkush. No mai keren mai angle teilen, mangav tumen. Mai but jene te aven te ashunen. Ke kadala bibahtale manush, 3 bersh hale muro traio, akana gingel ke but tum kaja nakhe lenge. Me chi sim tumenge jili? Tume gandzke nau janen ke chi sim jili, bonkush, bebeko. Tume. Rakle tumenge putum jili, na, e zuraja. Sikavav tumenge. Sikavav tumenge. Chi rovav, ke nai anda soste te rovav. Me asav ke skipisailem kata o beng, ke skipisailem kata o psihopat, ke halem muro traio 3 bersh halem les. Hai na numa ke ma nasvarde ma, vi mure shave se nasvarde. Kadala drek. Ma dikhen, romale. Te 2 shon jal kado, kadale bibahtale manushenca. So? Keren teilen. Keren teilen. Okay. Es ist doch nicht gut. Blinde Leute richtig geprüft. Ma dikh, bonkush ai lola. Ke tume san, ai latsi, tume san le shefura po bebeko. Ke vo lo psihopat, ke vo lo nasvalo, sar vi tume phenen, ai sar janen ke vo lo nicht normal, hai mudarel le romian. Tume kado zelba phende, na? Tume janen so si tumaro phral. Ma dikh. Chaches buchivar thode ma pai kado live, ai buchivar phenavas. Ke puriv tume. Tume janen, 3 bersh simas tumende bori. Me sa janav pa tumende. Bonkush, tu janes kai jazas manca, na? Kai che bankura phirezas manca, bonkush. Me janav pe che anava si. Tume janen kaske love, kasko manjin sas pe muro anav. Ke vujo anav sas ma, na? Chilavas socialo. Schufa frei, na? Lashi simas tumenge atunch, na? Te thon pe muro anav, na? Te garaven tumare love, tumare sumaji. Pe kodo simas tumenge zavshi lashi. Ale kana mudarelas ma tumaro phral, hai avavas tumende, hai rovavas. Hai simas ando rat, angla tumare vudara, hai davas tumenge duma pe telefonura. Chi putrenas mange le vudara, chi vazdenas le telefonura, na? Mi simas tumenge egal. Tumen Unterstützen kerenas le bebekoske jeli. Na? Ai me zavshi simas e chori. Ma dikhen, bonkush. Bebeko tumari bakh si. Chaches tumari bakh si. Ke ashada ma, muro kak, mure kak ashade ma, muri familia ashada ma. Te na kerav tumenge baro baio, te na phandavav tume, te na khasaren tumaro barvalimos, tumare milionura kai si tume. Sa lumio janas, na, ke milionura si tume. Hai me mai mishto janav kai si tume le milionura garade, na? Buchivar ashade ma, te na kerav. Ale akana varekai, jush pra but jal. Te 2 shon tam kado kai kumpania ando vas, te za Latvin, te keren. Ale tume dikhen ke chi anklal tumenge. Kana chi anklal tumenge ku kala kumpania sa, nashen kai kucha kumpania. Ai sa keren feshiben, sa chi birin. Pale phiren kai kaver kumpania, ke chi anklal tumenge. Chi anklen anda kadala vorbi, anda kadala jeli, so kerda tumaro phral. Chi anklen, na? Ale me dav tume muri vorba. Tume chi zalatvisale amenca pe romani. Akana trubos pe gai jikani te keras. Ke te dui shon, na? Te dui shon jal kaja. Chi janen so te keren. Phendem tumenge, me kamav so sas ando Essen, na? Sas e vorba phangli, na, so sas ando Essen. Ke man, hala ma, tumaro phral, vi le Rom janen kado. Ai me phendem le Romenge. Ai vi akana pe kado live phenav. Ke me chi muli, ai chi juvindi, chi mai lav les parpale, chi jav parpale leste. Man, Romale, kai chi marelas ma, ai na ke feri phenav. Man si ma vi lila, anda Spitze kai si mas. Kata hakumara si ma lila. Kai tasavelas ma o bebeko mit kablura, lelas muro lufto, andi spiti si mas, vuschavenas ma le gaije, le hakumara, le Krankenwagen, ke bewusstlos si mas, na ek data buchivar, maski vi da kasave Beatmungsmasken thonas mange po mui. Ke bewusstlos si mas, ke prabut marelas ma. Zuletzt, vi la shuras avilo pe ma, te shinel muro mui. Anda soste? Ho? Vi leske baiura kai kerda ando Ravensburg, na? Ai lem le pe ma. Numa akana, akana me chi mai ashav. Te janes, Bonkush, sa le baiura so lem pe ma, anda tumaro phral o bebeko, sa kerav rückgängig. Über gegen kucha, über, sar phenel pe. Aufgeregt si me, chi janav sar bushel pe kucha gelan. Gegenüberstellung kerav le gaijenca. Ai phenav ke zwingen kerde ma. Sar chochimo, na, kai phenenas mange, te lav pe ma ke jal tumaro shav phandado. Kai jukren les, na, akana pa, chi janav, pa panj-shov kurke leski kri jal, na? Leski kri jal, na? 4 bersh ai topash dine les, na? Ai me gindiv. Te jav ai te purivav so vo kerda manca. Nai mishto, na? Ke akana mange prabut. Kado mange prabut jal kache vareso. Ke me chi sim tumenge jili. Me buchivar phendem, panjvar choches thodem ma po live, phendem ke puriv tume. Me chi na ek data chi thodem ma po live te puriv so kerdan mange ande kadala 3 bersh. Ai tume familia. Me chi mai kamav pe romani, mangav sa le Rom kai sas ande kado jivano, kai choches chi dine pe, chi mai kamav. Chi mai kamav konik te chi del pe. Me janav so kerav. Ai mure kak, o kako korea, o kako masho. Hai che muro dad ma nai ande kaja buchi akana. Mai si ma vi kaver kak. Pa muri babaki rig, na? Phendem tumenge kado. Hai kodola kak akana vi thona pe manca. Ai diesmal chi nakhel tumenge kaja Bonkush bebeko. Laci, tume le phral. So tumaro phral manca kerda, ke vi muro shav ajes ai nasvailo. Feri varekon mai zor te del duma, tume bibahtale. Varekon mai zor te del duma, lel pe muro shav. Sherestar tholevas pe kan. Hai nashel ande kotur ai garavel pe. Anda tumaro bibahtalo, tumaro junkie kai si tume. Ho? Kai thonas tume le draba ande ma, te na avel ma familia, te na aven ma glati, kai denas ma le draba. Ho? Hai tumaro phral o bebeko, ho? O bebeko psihopato. Kai kamelas te avel ma mai shukar figura, te tserdav o kokaina andonak te lav. Kai atunci slabuvav, shuchuvav, shukar figura atunci avel ma. Na? Kado pale nai chachimos. A kai rakhavas le draba, kai tumaro phral ande rahami ande kaltsi. O junkie, o kokainzistiga. Ha? Kado pale nai chachimos. Kana phenav tumenge, kai adjela kana. Me janav sar kerav. Me kamlem pe romani te kerav. Numa tume, kata yek kompania, kai kaver kompania phirenas. Chi janenas so te keren. E akana tsufil mange. Sa le rom shuden pe, sa feshiben, sa kako, sa kako. Ho? Ha o psishopato mai del mange duma, mai akushel, mai kerel. Ho? Nai dosta ke 3 bersh hala muro trayo. Vi po Juker ai prasalas. Pe peske njepoci ai prasalas. Po Mozes, le Pomaranchosko shav ai prasalas. Rachansa intrego rat, romale, tholas ma pe changa, me melansa po vast, helishta, te solahav. Stundenlang. Trubuvas pe me mela, te solahav pe Bibli. Hai vi atunci delas ande ma, marelas ma, ke pichalas o rat pe le Bibli. Ho? Ando Urlaub gelem lesa, ando Dubai. Ai vi kuche ande shpita ereslim. Sar vi ku leski purani romni eresli ande shpita, kadja vi me e zura ereslim ande shpita. Ke dindarda ande muro kan, ai suvde muro kan, anda leski Eifersucht, anda pesko pimos. Ke vo lo alkoholika, auch Junkie un auch Alkoholika lo vo. Ai na yek data, buchivar zumada pe kai peski purani romni te jal parpale. Aufgeregt si ma da kodo kadja dav duma. Na yek data, buchivar da duma kai peski purani romni mangelas pe khere, ke me halem lesko trayo, ke vo kamel parpale te mekel les khere. Vi kado nai khanchi. Vi kuche phenenas mange ke me sim e Eifersüchtige, denas ma Beruhigungstabletten, te jav kai doftora lensa, ke me pra nervovo sim, ke me sim e Nervenkranke, ke me sa kera mange einbilden, hai te lav le tabletki, te na aven ma glati, te lav le tabletki zur Beruhigung, hai te tserdav e kokaina andonak, hai delas lengo phral ande ma, ho? Hai le baiura te la pe mande, bebeko te janes. Sa ku, ke ha kumara java, ai sa phenava ke kardan ma zwingen pe kadala djeli. Ke chachis chi simas me, tu sanas, tu jazas, na phirezas ando gav. Ho? Kai dindarezas ande mande, ande mure vast, ande mure zea dindarezas, ho? Kablonsa tasavezas ma. Ho? Ke thonas mange le gaje Beatmungsmasken, te lav lufto, ke bewusstlos simas. Ho? Kai svako kher so sas ma tusa, shudenas ma le gaje anda kher avri, ke kerezas randalieren, ke mudarezas ma ando kher, ho? O Jugendamt avilo pe ma anda tute. Tu chi nane aver tuke pasha muro shav, pasha mo nako chi nane aver tuke te aves. Janes anda soste so phende tuke le gaje, na? O Jugendamt, du bist eine Gefährdung. Ke alkoholika san. Ho? Akana chi janen so keren? Chi janen? Da kodo me janav so me akana kerava, bebeko, hai bonkush. Me janav so me akana kerav. Ke pe romani chi anklista. Geht nicht pe romani. Anda kodo akana musai pe gaje kani. Tume kadja kamle, na? Tume kadja kamle pe gaje kani. Also wundert euch jetzt nicht, te žal o bebeko phandado. Hai Bonkuš, tu gehst du mit? Kai ramisailan mande ande matora, na? Kai kamlan te keres ma vergewaltigen, na? Kana nas o bebeko, na? Kana sas o bebeko ande Chemnitz. Pe zor kai sine zas legada pe ma, ho? Kai ramisas tu mande. Tu, Rutkokve, gehst du auch mit. Eins für alle Mal. Akana sikavav tumenge, ke me chi mai sim tumenge džili. Chi mai sim tumenge džili. Me dosta phandadem muro muj, keravas pe mure kakengi, ašavas, kandavas o muj. Me žanav so me akana kerav. Sa, čačes, akana sa phandavav tume. O Finanzamt Überlingen, o Finanzamt Heidelberg, e Sparkasse Schwetzingen, Volksbank Plankstadt, sa žanav. Also.